Welcome back to our channel and thank you all for tuning in and thank you for supporting us. And but if you're new to this channel and you haven't subscribed yet, please encourage us by doing so. And we shall continue to bring you the latest news as they come. And together we can work with our great leader, Mazin Amdekanu, IPOB, and Eastern Security Network to make our Biafran dream a reality. is. afta sentunknown gunmen stormed di 14th brigade army headquarters at unhafya in abia state last week and bombed dia underground cell facility wia biafran youths have bin tortured and killed at will di sentunknown gunmen engage di fulani killer squad in a shootout. And seven of the Killer Fulani Army squad were killed. They were the ones guiding the cell and torturing Biafran youths. And most of the captives were set free. They okay, were set free. The Nigerian army, you know, they became infuriated and they went on a failed revenge mission against Eastern Security Network operatives. you know they were attacked by unknown gunmen sent unknown gunmen and now they went in search of eastern security network in the bush and unfortunately for them they lost three more soldiers in the hands of eastern security network our leader mazina dekano have told them time without number that sent unknown gunmen and eastern security network or ipob and not the same they don't know each other they don't and they don't work together sent unknown gunmen and sent by god to fight for biafrance and they took the fight to eastern security network and they were dealt a heavy blow three of their soldiers the fulani janjawi soldiers were sent to judgement and two were injured and these infuriated oda fulani janjawood soldiers and di fulani soldiers started burning houses in o onhafia and its environs this cause a lot of biafrans to flee their residents at elu amangu and onhafia communities to the neighbouring villages the nigerian army had to use the compromised nigerian news media. To cover up their shame, their failed revenge mission. They cover it up. But because there are video evidences showing when they were burning houses, all the houses they were burning. And they themselves, they said it that they lost some men. But when it came to the news media, they lied. They lied. And now they have been put to shame. And they are trying to cover up that shame. They have been recording heavy casualty to Eastern Security Network and sent unknown government. They have. Now they are begging the Boko Haram and Icewipe terrorists to reconcile in order for them to join the Nigerian army. They are begging them to reconcile. This is what they are doing. and di army have failed woefully you know as time is running out for the fulani gingerweed in dia fulanisation agendas dey have now increased di temple of dia killing spray dey increased it especially in di middle belt region of nigeria in nasarawa state six thieves farmers. Which include four women and two elderly men were killed by Fulani terrorists at, their, at the comfort of their home in the in the dark of the night or in the cover of the night They invaded them around 11 p.m When all of them were asleep You know the Fulani Janjawees are cowards They can't confront even the elderly, in the daytime, they usually go at night. They killed six of them at the comfort of their home in Kena Local Government Area of Nasarawa State. Also, in Jos, in Plateau State, twelve Biron farmers were hacked to death at the dead of the night while they were sleeping. by di fulani janjawi terrorists in kuru village of joh south local government area of plateau state you can see their car wards dey go at night and in the day time their terrorists in military uniform will now start attacking innocent biafrans that's what they do that is what they do yet the fulani nigeria government and the fulani controlled nigerian army are not doing anything to stop the atrocities of these fulani janjawood they are not yet they claim to pay the fulani janjaweed in their own coin i laugh because they think everyone in the world is janjaweed. They think they can deceive everyone. Their deception has come to an end. Everyone now knows that the Nigerian government are the real terrorists. They are. They are. After they had deceived everyone in their recent airstrike in Niger State, they wanted everyone to believe that they went after the foreign Fulani bandits. Whereas, their target was a Nupe wedding ceremony. They bombed the Nupe wedding ceremony and killed lots of the civilians having fun in their wedding ceremony. And they came out with their compromised Nigerian news media and lied that they killed a lot of Fulani bandits and lots of cattle that were rustled. You know? That's how they lie. And the Nigerian Janjaweed, I call them Janjaweed, compromised news media. They are also Janjaweed. Because they churn out the Fulani lies. The Fulani Nigerian government lies. They turn it out. They spread it out. But thank God that the people who witnessed what happened cried out. And videos and Photos were sent how Nigerian army bombed the wedding ceremony. Even the groom and the bridegroom lost their lives. They lost their lives. and the wedding guests, some of them lost their lives, some that were lucky, escaped with serious life-threatening wounds. That is what the Nigerian army. and di nigerian goment are doing di fulani nigeria controlled army dia you know, now beg boko haram and high school terrorists to seek forgiveness and reconcile saying soldiers and di public are not happy dia no happy dat pipo are dying whereas di same janjawit terrorist nigerian army are di ones. Adopting and kidnapping Biafran's, Biafran youths and taking dem to underground cells and their killer squad are the ones torturing and killing Biafrans at will they are the ones pleading Boko Haram and I sweep to reconcile they are doing so because they have lost so many of their soldiers in the hands of eastern security network and many have abscond they have abscond. and now they have no soldiers to fight for them. so their last hope and option is to get the terrorists boko haram and isab to join the nigerian army so that they can fight eastern security network and ipob. but they will still fail becos the three thousand dat were dey called reinforcements dat dey took from somewhere in di north down to biafra land more dan half of dem have bin lost dia bin lost dia bin lost to di super power of eastern security network. tank you my brothers and my sisters for watching dis video tank you for supporting dis channel please watch out for di next nba bye, bye for now.